Nisoenggipa sakantikon ia Garo Hills Ku·rangona rimchaksoa. Da·o an·ching joljol da·alni koborrangko knae ra·anggen. Anga maini gimin challenge ka·enga. Ka·dongode accept ka·bo. Maini gimin challenge ka·enga? Anga dokano roi cha·gipa. Ian dakgipa salanti rim·gipa mai office-ni kam ong·mangko mai dakgipa kamko changjawa. Mai changjawa. LD man·giparang ka·dongode saksangba comment ka·nan pajenga. Accept ka·nan pajenga. Wow. Ka·bo. Diba. Kenjaro angade. Angkoba angaba 100%-kode amgen ong·ja. Sakobade amjawa dongaigen. Maina angba te ga·subatgipa donggen mo. Uko anga ma·sia agar sakode an·tangko ga·sua dake chanchie ong·ode mistake-de ong·gen mo. Indiba gimikangkode amjawa. Maina gimikande tangkachi man·gipaba ong·jawa. Gimikande, ua mijangni post ka·gipa katta serebe kusikchi daganjawa. Ua dakgiparang ong·a mo. Nigimin angade kenja, challenge ka·enga, open challenge. DAC member gimikkon challenge ka·enga. Committee jean involve ong·achim uno. Aro jemangan man·achim. Uarangba re·bagena ka·donga. Angni open challenge-ko accept ka·gena ka·donga. Indiba kam changgija ong·ode, tangkachi man·a ong·ode ua manderang maming saloba ka·dongjawane. Ua manderang ka·dongjawa. Indiba tangkachi anga man·jagipani ka·donggen aro angni challenge-ko accept ka·gen aro ia video comment-ba ka·telgen. Comment-ba ka·telgen. Kenja angade re·babo. Deba ia keyboard kinde sea donga. Sea donggijakko jakkalgen. Na·songba sea donggijakko jakkalnanggen. Anga sea donggijakko jakkalgen. Iano re·baibode, ia bag, ia sepangonba. Ia sports dokan donga, ian opposite tiktak chinga. Ino anga roenga. Ia dokano roe cha·enga. Xerox dokano. Computer gimikkon ka·enga, online-koba kam ka·enga, Excel-koba ka·enga, spreadsheet nangano spreadsheet-koba tariatenga, gimik a·gilsakkon tariatenga, nigimin ka·dongode re·baibo. Angaba angni ma·sianita angni uianita ka·donge challenge ka·enga, unigimin na·simangba kakket ket man·a ong·ode angni challenge-ko accept ka·bo. Ian last video tariatenga, uni ja·mande dingtang dingtang action-chi ong·a. Bye bye.